Assalamu alaikum, Lamin Kan Fans Club moolu. M be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. N ka ɲiŋ waati forumoo kono be duuriŋ baake. Kunuŋ ŋa diyaamoolu lamoyi jaŋ, diyaamoolu minnu ye a loŋ ko ye n kono faa baake. Hani a tara m be taamoo la ɲaa wo ɲaandi. N ka bari ŋa audiolu lamoyi, audiolu minnu ye n kono faa. N ka m baa niŋ Switzerland. M be foɲondiŋo doo taa kaŋ jee. But it is very interesting to me. Kunuŋ ŋa kumakaŋolu mennu lamoyi, ŋa brother Essa Jawara la kumakaŋolu lamoyi, kaccaalu lamoyi, kaccaalu ɲinnu kummaayaata n ye baake. Ka naa niŋ n faŋo la keebaa, meŋ keta Alhaji Kijera ti. Ka taa niŋ n faŋo la keebaa, Mister Fati, meŋ be America, Alhaji Fati. Ka taa aniŋ n faŋo kanuntewo, Odi Boy. Odi Boy, i ye kuma kiliŋ fo Mamadi Sabally la saayiŋ m be naa ŋa duŋ wo fanaŋ kono, ŋa jelu bee kaccaa. Bari bii wo ŋa a miira m buloo firiita dumandiŋ, somandaa ɲiŋ m maŋ funti, bari bituŋ kabiriŋ ŋa forumoolu lamoyi, kunuŋ n lafita duŋ na forumoo kono, bari buloo tarata mutariŋ. N naata daameŋ fanaŋ to, m be holidays fanaŋ na, ka n foɲo dumandiŋ. Bari n ka ali la audiolu lamoyi baake, aduŋ m be NPP nkoolu la Wuyee fanaŋ kontoŋ na, Wuyee Keita. M be a fanaŋ kontoŋ na, a fanaŋ be contribution baa le la. N ka aniŋ Uncle Suleiman fanaŋ lamoyi. Uncle Suleiman, i be tough time baa le dii kaŋ, aniŋ ɲiŋ na, Wuyee la. So, politikoo faŋo be wo ɲaa la, ali ŋa continue doroŋ ŋa kaccaa. Mandinka keebaalu ye wo le fo i ko laaraŋ koto feŋo, kaccaa le ka a bondi. Bari bankoo fanaŋ futata dulaa to silaŋ de, a futata tonkuŋo to silaŋ de, banku diŋolu fanaŋ silaŋ, ali ŋa ke hakkilimaa ti. Ka ke hakkilimaa ti, a kummaayaata baake. Hadamadiŋo ye taa hakkiloo la, aniŋ hadamadiŋo ye soŋ i faŋ to, aniŋ hadamadiŋo ye laa i faŋ na. Aniŋ hadamadiŋo ye a je fanaŋ ko, kuu doolu be jee, fo n faŋo ne wuli ŋa a kele, ŋa a bondi n faŋ kaŋ. Allahu Taala te jii la naŋ santo, ko a be wo le kele la ka a bondi ite kaŋ. Hani, bari ite hadamadiŋo, i faŋo le be loo la i la kuu doolu la. Bari meŋ be keriŋ dunaa kono bii ɲaa be wo le la, hadamadiŋolu le ka tawunteeyaa ɲoo la, aniŋ hadamadiŋolu le ka kuu laa ɲoo kaŋ. So, woto niŋ ɲoŋ hadamadiŋo ye kuu laa n kaŋ, kuwo meŋ ye a loŋ ko n na bataa le be jee, kuwo meŋ ye a loŋ ko n na tooroo le be jee, woto ite maarii si ke moo ti. I faŋo fanaŋ ye wuli, i ye keloo ke, i ye a je wo kuwo ɲiŋ ye bo i kaŋ. A kummaayaata le de. Wo le ye a tinna Allahu Taala ye hakkiloo dii n na. Hakkiloo ɲiŋ mu muŋ ne ti? Hakkiloo mu feŋ ne ti komi ko ka a use, ka i la saamoo je, ka i la soonooyaa dii i faŋ na, ka i la baluuɲaa fenkondi, ka i tankandi. Niŋ i ye a je niŋ beŋo niŋ maŋ ke noo kiliŋ ti, Allahu Taala ye hakkiloo meŋ dii ntelu la, n na hakkiloo le yiriwaa, a wara baaketa le. N si miira noo kuu kendoo la, n si miira noo kuu kuruŋo la. Woto kuu kuruŋo be daa wo dandiŋ, woto kabiriŋ n na hakkiloolu ka a dii n na ko n ka kara duŋ wo to, n na mantooroolu be daa wo dandiŋ, n na hakkiloolu ka a yitandi n na n kana kata wo la. Woto muŋ ne be a kendiŋ na bii koteke, n na hakkiloolu te a dii noo la n na m be muŋ alihaali le kono bii. Niŋ n ko alihaaloo wo le mu komi ko m be muŋ baluuɲaa le kono. N na baluuɲaa be ɲaadii? A kummaayaata le. N ko, ɲiŋ daaniroo a te labaŋ na. Wallahi, daaniroo ɲiŋ te labaŋ na. Ali ŋa a kata baŋ ŋa soobeeyaa. Gambiya diŋolu, ali ŋa a kata ŋa soobeeyaa. Gambiya diŋolu, ali ŋa loo n na bankoo ye. Gambiya diŋolu, ali ŋa duuma fanaŋ fele. M be diŋolu mennu wuluu kaŋ, diŋolu ɲinnu be keriŋ, i be taa kaŋ ɲaadii? Aniŋ diŋolu ɲinnu, i be naa i faŋ je la muŋ ne kono? Niŋ i ye a tara moo dantaŋ doroŋ, wolu la baluuɲaa be beteyaariŋ wo bankoo kaŋ. The rest of the population wo be kumboo kaŋ na suutoo niŋ tiloo. Wolu ka struggle le komi ko itelu la baluuɲaa, i la tiloo kono, i la domori kuŋ saboo faŋo, i ka struggle le ka a je ko fo i be wo soto noo la, fo i te a soto noo la, i ka struggle wo le la tiloo kono. Bari moo dantaŋ doroŋ, wolu la baluuɲaa be beteyaariŋ. Ɲaa be wo moo dantaŋo fanaŋ na, n na bankoo naafuloo be karafariŋ wolu le buloo kono. Ɲaa be wo moo dantaŋo fanaŋ na, n na bankoo la semboo, n na bankoo la kono feŋo niŋ neema feŋolu loŋ baŋ, ntiliŋ feŋolu loŋ baŋ, m bee be wolu le buloo kono. Niŋ a tara wolu la baluuɲaa be soonooyaariŋ, muŋ ne ye a kendi ntelu population fanaŋ na baluuɲaa te soonooyaa la? Ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti. Bari jumaa le ka ɲiŋ je? Hadamadiŋo meŋ hakkiloo, wo a la miirariyaa ye a fatoo faa. Wallahi. Alamaa Ala kana n ke hakkilintaŋo ti. Wallahi. Aniŋ Alamaa Ala kana n bula moolu kono, mennu mu i faŋ jawoolu ti. Hadamadiŋo meŋ mu a faŋ jawoo ti. Wallahi. A la kuwo kaŋ te kaabakuuyaa. A kaŋ kaabakuuyaa baake. Niŋ ŋa moolu je, Ŋa moolu je bii mennu ka wuuri aniŋ NPP la. NPP la. A balafaa le warata, wallahi. Hadamadiŋo balafaa moolu mennu ka wuuri NPP nooma. Mennu ka wuuri bii ko i ka bula jumaa le nooma, Mamadou Sabally. Wallahi. Bari jaakaloo be keriŋ de. Wallahi. Barrow niŋ a la kafoo moolu, wolu be jaakaliriŋ doroŋ. Bari moolu le maŋ a loŋ. Bari jaakaloo be keriŋ. N ko, ŋa Wuyee la diyaamoo lamoyi. Wuyee ko ɲiŋ waatiŋ de, i funtita le fanaŋ baa kaŋ. Ko doolu be a niŋ Sukuta, doolu be a niŋ Brufut, doolu be a niŋ Serekunda, doolu be a niŋ Basse le ma, fo doolu be a niŋ North Bank le ma. N jeleta le fo n konoo ye n dimi, Wuyee la wo audio. N ka a play le, ŋa jele fo n konoo ka n dimi. Wallahi. Bari n ka meŋ fo ali ye doroŋ, Barrow niŋ a la moolu, wolu be jaakaloo kono. Bari another surprise is coming. N be surprise o doo fanaŋ dii la koteke, surprise o miŋ ye a loŋ ko, wo futa, a be bundaa daa le to. Bari Gambia diŋolu, ntelu le be wo surprise o ɲiŋ ke la surprise o ti miŋ si ke m bee nafaa ti. Woto Gambia diŋolu, moo moo niŋ ye a loŋ ko ite be bataa le kono, moo moo niŋ ye a loŋ ko ite ye wo bankoo le kanu, aniŋ moo moo niŋ ye a loŋ ko ite be lafiriŋ wo bankoo le la, i be lafiriŋ diŋolu la saamoo le la, ali ŋa m buloo dii ɲoo la. Ali ŋa m buloo dii ɲoo la. Ntelu de, ntelu be deeriŋ duuma. Bari n na dookuwo de, m be wo ke kaŋ ne duuma. Aduŋ n na surprise olu, n ka wolu funtindi naŋ ne santo. Bari n si kuu kiliŋ fo ali ye ko, Barrow niŋ a la moolu, wolu be jaakaliriŋ ne. Hani State House o kono bii jaakaloo le be jee. Wallahi atelu le maŋ a loŋ doroŋ. Bari Barrow wo be jaakaloo le kono. Bari ŋa kuma jamaalu le je ɲiŋ waati, ŋa diyaamu jamaalu le je ɲiŋ waati. Kabiriŋ President Barrow faŋo la diyaamoolu loŋ baŋ. Aniŋ ŋa moolu fanaŋ moyi be diyaamu la Sidi Njai la kumoo la. N ko, wallahi, ali ye tiyoo miŋ fii, wo tiya kiliŋo ne falinta ali ye. Wallahi. Ali ye tiyoo miŋ fii, wo tiya kiliŋo ne falinta ali ye. Haa, ali maŋ tiyoo fii de, tiyoo ye ɲoo wuluu ali ye de. Hani, aduŋ ali maŋ ɲoo fanaŋ fii, ɲoo ye tiyoo wuluu ali ye. Hani. Bari ali ye tiyoo miŋ fii, wo tiyoo ɲiŋ wo le falinta ali ye. Haa, ali be a bindee la le de. Haa, ali tiyoo ɲiŋ bindee, ɲaamoo kana tiɲaa. Wallahi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Sidi Njai la kumakaŋo m be wo le fo kaŋ de, the village champion. N ko a ye ŋa village champion, ŋa a moyi le moolu be a coocoo la la ɲiŋ feriyoo kono. Nte de, comme ko m be kuu kiliŋ fo la ali ye, nte de Sidi Njai n te a nakari la. N te a nakari la de. Bari comme ko niŋ i ye a je n ko ali ye, ali ye tiyoo meŋ fii, wo tiyoo le falinta ali ye. Wo tiyoo ɲiŋ falinta ali ye ɲaadii? Sidi Njai fanaŋ mu alifaa le ti bii, aniŋ wo bankoo kaŋ. So niŋ a naata comme ko feriyoo be tee kaŋ, i ko Sidi Njai ye feriyoo muta. Se feriyoo maŋ tee noo, fo feriyoo ɲanta Sidi Njai batuŋ na le. Moo doolu wulita wo la, i be audiolu dadaa kaŋ, i be videolu dadaa kaŋ, i be wuuri la, i be kamfaa la, i be kuma jamaa fo kaŋ. Hani, a buka kewo-ɲaa, wallahi. Ali Sidi Njai fanaŋ je ko bii, Barrow ye Sidi Njai ke wo bankoo kaŋ alifaa le ti. Sidi Njai keta alifaa le ti wo bankoo kaŋ. So niŋ Sidi Njai fanaŋ be naa kaŋ, aduŋ feriyoo ɲanta cross la le, aduŋ Sidi Njai maŋ jamfa baake, feriyoo fo a ye a batuŋ, alifaa le mu, bankoo la alifaa le mu. Wo buuɲaa fanaŋ be a ye ne. A maŋ ke Sidi Njai le ye wo semboo dii a faŋ na. Hani. Bari bankoo ɲaatonkoo meŋ ye Sidi Njai tomboŋ, wo le ye wo semboo dii Sidi Njai la, wo le ye wo makaamoo dii Sidi Njai la. Bari konoŋ, ali ŋa muru baŋ, the village champion tarata muŋ ne kono? Village champion fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko konoŋ, a niŋ wo bankoo ɲaatonkoo fatata aniŋ miirariyaa la. A maŋ tara wo bankoo ɲaatonkoo fee fereŋ, bari a maŋ lafi wo la mansayaa la. Bari silaŋ, jomaalu le mu cause ɲiŋ ti? Atelu banku diŋolu le mu. Wallahi. Haa, atelu banku diŋolu le mu de. Niŋ i ye a je Barrow ye Sidi Njai tomboŋ bii, hani saayiŋ teŋ Sidi Njai be wo député yaa ke kaŋ wo dulaa ɲiŋ to. Fonko deputy speaker yaa ɲiŋ ke kaŋ wo dulaa ɲiŋ to. Atelu banku diŋolu le mu de. Atelu le ye a diyandi. Aniŋ atelu le sonta a la. Woto ali sonta meŋ na, ali ɲanta laa la wo le fanaŋ na de. Haa. Bari n ko, Barrow le ye Sidi Njai tomboŋ ka a sindi palaasoo ɲiŋ to. Barrow le ye semboo dii Sidi Njai la. Bari kunuŋ wo Sidi Njai le maŋ soŋ Barrow la mansayaa la. Haa? Fo Sidi Njai le maŋ balaŋ Barrow la mansayaa la. Wo le ka a ke n ko, hadamadiŋo meŋ hakkiloo ye a fatoo faa, aniŋ hadamadiŋo meŋ be sondaa faŋ to, hadamadiŋo toolewo, wo le be bula la NPP nooma, wo le be bula la Barrow niŋ a la kafoo moolu nooma, wallahi. Kabiriŋ kunuŋ ŋa moolu je, n ko a ye n na Saji Tura, a be mullaŋ na moolu ɲaato, a be wuuri la moolu ɲaato. Saji Tura ɲiŋ, Mamadou Sabally. Odi Boy, Odi Boy Numbara, i la audiolu kummaayaata n ɲe. Ŋa i la audiolu lamoyi. N karanta. N karanta aduŋ ŋa kuu jamaa fanaŋ understand a kono. Wo di boyi nuŋ baara baake. Wallahi. Ɲiŋ ne mu de. I ye a loŋ wo le ka a ke na forumoo, a kummaayaata baake. Forumoo, ŋa moolu soto mennu ye a loŋ ko i be Gambiya diŋolu fahaamuyandi la. A kummaayaata baake le. Bari niŋ i ye bankoo juubee, moo meŋ ye a loŋ ko a fahaamuyaata, a daŋo le dooyaata. Wallahi. Hani a tara ite be yankankatoo le kono. Wo hani a tara ite be tooroo le kono. Hani a tara ite be masiiboo le kono. Hani a tara ite la baluuɲaa le be koleyaariŋ i ma. Wallahi. Alamaa Ala kana n ke hadamadiŋo sondomontaŋo ti. Alamaa Ala ye n bula hadamadiŋolu kono, meŋ sondomoo yiriwaata. Aniŋ Alamaa Ala ye n bula hadamadiŋolu kono, meŋ na miirariyaa be a fatoo faa la. Aniŋ Alamaa Ala ye n bula moolu kono, meŋ be a faŋ kanu la. Wallahi, fankanoo maŋ ke nendiyaa ti. Wallahi. Ka soŋ i faŋ to, aniŋ a maŋ ke nendiyaa ti. Fo i soŋ i faŋ ne to. Aniŋ i ye a loŋ fanaŋ ko, tooɲaa la, wallahi, nte la baluwo be Ala le buloo kono. Nte la feŋ soto, wo be Ala le buloo kono. Ka laa Ala la, a kummaayaata de. Wallahi, haftaanoo duŋ ko n be taa jaameŋo le to. Wo maŋ i ke musilimoo ti. Aniŋ wo maŋ i landi Ala la. Aniŋ bii niŋ i ye Gambiya juubee, wo le siyaata jee, haftaana dunnaalu siyaata. Niŋ i ye ɲininkaaroo ke i ko, i si a fo i ye ko n mu musilimoo le ti. Niŋ sali waatoo siita, i si tasalloolu taa, i ye salijiolu muta, i ye sali. Wallahi. Bari i ɲininkaa, a fo a ye ka muŋ ne sali? Wo a batuŋ. Niŋ a bota wo sali kuloo kaŋ, a be taa muŋ ne ke la? Wallahi. A si hawuji faŋ. Saloo meŋ ɲanta ate taa la 10 minutoo la, a si a ke 3 minutoo kono. Niŋ a ye a bandi wo 3 minutoo kono, a be taa kuu le ke la miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la masiiba kuwo ti. A be taa kuu le ke la ate faŋo la ɲankankatoo be daamiŋ. A be taa kuu le ke la a diŋolu la tooroo be daamiŋ. A be taa kuu le ke la a faŋo la masiiboo be daamiŋ. Wallahi. Bari ali sabari, NPP-nkoolu. Haa. Bari banku diŋolu, ali ali ɲaa yele, waatoo fanaŋ siita de. Haa. Bari n si kuma kiliŋ fo ali ye ko, saayiŋ de, n dunta a niŋ wulli kono. N dunta a niŋ sanduu kono, aniŋ n dunta a niŋ URR. Big surprise is coming again. Another big surprise is coming. Haa. Big surprise wo be naa kaŋ naŋ ne de. Haa. Bari n be kuma kiliŋ fanaŋ fo la ali ye. A te mee la. Wallahi, surprise baa fanaŋ be naa koteke. Haa. N be naa fonkoo doo dii la koteke, a to duŋ. N be naa la feŋ doo lonci la koteke, lonciroo ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be ke la hard one wo le ti, another hit. They will never run. I te run na. Bari ntelu la targets, ntelu, we have field marshals, we have commandos, we have generals, you know, ŋa a bee le soto. Ntelu la ke fenkoo ko wo fiiloo ɲiŋ, ŋa a bee le soto. Aduŋ n ka feŋ wo feŋ diŋ target, n ka wo muta le tapu. So, woto n be a fo la ali ye doroŋ, bii n be naa la le ŋa kacaa kendeke. Bari ŋa kumakaŋolu lameŋ, mennu ye a loŋ ko i kummaayaata, n ɲanta naa la ŋa i janjandi ɲoo ye. Bari n si meŋ fo ali ye doroŋ, Village Champion na ferry fonkoo ɲiŋ. Wallahi, moo wo moo niŋ ko i be a blame la la, i be a tooɲeŋ kaŋ ne, ali fata Village Champion ma, Sidi Njaye. Village Champion, ali fata a ma, ali faa a la maa fanaŋ ti. Haa. Ka ferryoo ye a fanaŋ batuŋ noo, 30 minutes lom baŋ, 20 minutes lom baŋ, 1 hour lom baŋ. Barrow le ye wo makaamoo dii a la. Bari jomaalu le ye wo makaamoo dii Barrow niŋ Sidi Njaye la? Atelu banku diŋolu lemu. Woto ali ye tiyoo meŋ fii, wo tiyoo le falinta ali ye. Haa. Ali ye tiyoo meŋ fii, wo tiyoo le falinta ali ye de. Woto nte ko, kuwo kundiŋ, Village Champion niŋ a la kuwo bee. Haa, ali a respect a kaŋ. Ali a buuɲaa a kaŋ. Niŋ ali lafita ko Village Champion na wo ye stop. Wo lemu kabiriŋ 2021 n be a fo kaŋ ali ye waati meŋ na. N ko ali ye ko, ali ali hakkiloo tu, Barrow te moo ti meŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ali ye banku ali la berekesoolu karafa a ma. Mamadi Sabally ye wo le fo. Kai Saji mundaŋ mundaŋ. Kai Saji Tura be mundaŋ mundaŋ na moolu ɲaato. Wallahi. A maloo, a maloo, a maloo. Nte wo de, a ka ke n ɲe fonkoo le ti. Kunuŋ n be a la audio, a la video doo lamoyi kaŋ. A be diyaamu kaŋ daameŋ to, fo a be Bensouda le tooɲeŋ kaŋ baŋ, fo a be Yankuba le tooɲeŋ kaŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Bari a maŋ jee senendi baake. Bari wallahi, n barata n fayiŋ ko, tooɲaa la wallahi Mandinka keebaalu ye ɲiŋ ne fo, i ko maloo te suu boŋ na, bari kunjiraŋ, wo be jee le, wallahi. N ko niŋ a tara moo Mamadi Sabally bii maloo be keeriŋ, hani niŋ a tara a muka malu, wallahi, a ɲanta a kuŋo jiraŋ na le, wallahi. A ɲanta a ye a kuŋo jiraŋ. Haa, maloo te suu moo la, bari kunjiraŋo be jee le de. Haa. Kunuŋ Mamadi Sabally la ko video, a la audio, i ye wolu le kiita naŋ ɲiŋ forumolu kono. Wallahi. Wuyee be mintoo to le. Batu ŋa muru naŋ. Assalamu alaikum, Lamin Ken Fans Club moolu. Ŋa muruta naŋ ne kotenke ka continuer na kaccaalu la, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, m be Switzerland, m be holidays ke kaŋ Switzerland for this moment. Bari m be free domandiŋ, comme n si naa doo ŋa kaccaalu ke kendeke. Kaccaalu mennu ye a loŋ ko nte fee a kummaayaata, nte la opinions loŋ. A tuta banku diŋolu le bulu, mennu be n na diyaamu kaŋo lamoyi la aniŋ hakkiloo la. Bari mennu ka nte lamoyi, atelu le mu hakkilimaa ti ka tambi nte meŋ be a fo kaŋ. Atelu le mu hakkilimaalu ti de. Bari a tuta moolu le fanaŋ bulu, mennu be n na kumakaŋo ɲiŋ je kaŋ, fo m be feŋ ne fo kaŋ tooɲaa lem baŋ, aniŋ m be feŋ ne fo kaŋ Gambia la saamoo be meŋ kono. Gambia diŋolu, ali ŋa soŋ faŋ to. Wo siita, ali ŋa soŋ faŋ to. Haa, ali ŋa soŋ faŋ to. Aniŋ ali ŋa laŋ faŋ na. Gambia diŋolu, ali ŋa soŋ faŋ to. M be ɲiŋ bataa meŋ kono, Senegaleelu te bo la naŋ Senegali ka naa keloo ke n ye, ka a je ko Senegaleelu le be m bondi la ɲiŋ koleyaa ɲiŋ kono. Hani. Fo ntelu Gambia diŋolu le faŋo ye wuli ŋa n na beletoolu siti, ŋa n na faanoolu siti n tewo to, ŋa wuli ŋa keloo ke, ŋa a je ko m be bataa wo batandiŋ kono, ŋa m faŋ bondi a kono. Gambia bii, Gambia be koleyaariŋ baake le. Nte maŋ tara Gambia de. Bari Ala la luwo, n ka kibaaroo meŋ soto Gambia to, hadamadiŋolu mennu ka audiolu ke n ye duuma, hadamadiŋolu mennu ka n kumandi ka Gambia la koleyaa fo, a ka n silaŋ ne waati doolu. Wallahi. Aduŋ kunuŋ, ntelu le sonta, m bee kafuta ɲoo ma, n naata Barrow la mansakundaa. Bii mennu be siiriŋ, n si a fo noo doolu te n kono faŋ. Bari niŋ i naata naa juubee foloo, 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 m batu ŋa wo to foloo fo ali ye. 2016, 2017, ntelu niŋ Barrow be naa la waati meŋ ni, n niŋ Barrow maŋ tara ŋaniya kiliŋ. Barrow niŋ a maŋ tara ŋaniya kiliŋ. Wo le mu ko, m bee sonta meŋ na ko m be falindiroo ke la, n niŋ a bee sonta wo la le. Bari m be mansakundaa ɲiŋ taamandi la ɲaadii, aniŋ m be bankoo ɲiŋ, m be soonooyaa ɲiŋ kele la ɲaadii, ka soonooyaa naatindi wo bankoo kaŋ, n niŋ Barrow maŋ tara wo ŋaniya kiliŋo to. So wo le ye a ke ne, n ka a fo ali ye ko ŋa falindiroo ke, falindiroo keta kuu kiliŋ ne la, wo le mu doroŋ ka Yaya Jammeh bayi. Ŋa Yaya bondi a niŋ wo mansakundaa kono. Bari kabiriŋ Yaya bota mansakundaa kono, Yaya niŋ mennu borita, Yaya niŋ mennu taata, Barrow ye wolu le murundi naŋ kotenke, a ye i dundi sistemoo kono, ka palaasi baa cika ka a dii i la. Bii wolu le be bankoo nafaa kono. Kunuŋ i tarata bankoo nafaa kono, bii kotenke i be bankoo nafaa kono. Woto kunuŋ koleyaa kiliŋ meŋ be wo maŋ kunuŋ aniŋ Yaya Jammeh la mansakundaa kono, itelu fanaŋ, wolu fanaŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko they contribute a lot. Today kotenke n naata naa wo koleyaa kiliŋo fanaŋ soto Barrow la mansakundaa kono. Koleyaa meŋ ye a loŋ ko wo le siyaata kunuŋ Yaya Jammeh la mansakundaa be n kunna waati meŋ na. Woto niŋ a tara ite mu banku diŋ kendoo ti, aniŋ niŋ a tara ite be sondi i faŋ to, aniŋ i be sondi ite fanaŋ na baluuɲaa ɲanta faliŋ na le, ite la jaatakendaa bundaa ɲanta faliŋ na le, ite la kuu kuntiŋ, senoo bundaa lem baŋ, londoo bundaa lem baŋ, a bee ɲanta faliŋ na le, i lafita le a ye soonooyaa. Woto Barrow la mansakundaa la siyo ntelu kunna bii, a ye muŋ soonooyaa le naatindi n ɲe fo koleyaa? Woto banku diŋ kendoo kende ka muŋ ne miira bii, wo le mu ko, m be keloo ke la n na bankoo ye ka a je ko ŋa tara soonooyaa kono. Bari ntelu be ɲiŋ tubaabu duu bankoolu mennu kaŋ kunuŋ, moolu le ye keloo ke, niŋ i ye a je bii soonooyaa ɲiŋ ntelu fanaŋ be a nafaa kono. Wallahi. Ala maŋ n ke la banku diŋ kendoo ti. Wallahi. N ka wo miira de. Haa. Ala maŋ n ke la banku diŋ kendoo ti, ŋa n na bankoo la koleyaa je, aniŋ ŋa kafu moolu ma mennu be ko Docteur Lamin Mane. Ŋa kafu moolu ma mennu be ko Lamin Sane ɲolu siifaalu. Ŋa kafu moolu ma mennu be ko Talib Bensouda ɲolu, Rohey Malick Lowe ɲolu, Yankuba ɲolu, aniŋ n faŋo kanuntewo Landing Sane. Sane balaa maŋ kumbaliŋ fiŋ. Ŋa kafu ɲinnu ma, mennu be bankoo bondi la koleyaa kono. Mennu be sondiŋ ka bankoo bondi koleyaa kono, under the leadership of Ousainou Darboe. Bari kewo meŋ ye a loŋ ko a ye i laa kasoo la. Wallahi, Darboe jula. A taata i laa miŋ to, a ye i laa kasoo la muŋ kaŋ, ko bankoo ye. A maŋ i laa kasoo la ko a diŋolu ye, a la family ye. Bari a ye a ke muŋ na, ko ŋa taa laa kasoo la, ka bankoo bondi. Bii Barrow fele a be wo nafaa le kono. Niŋ banku diŋolu ka naa loo, i ka wo keebaa kotoo, i ka wo le dooyaa. Niŋ banku diŋo doolu ka loo bii, i ka wo keebaa kotoo le neni. Wallahi. Niŋ ŋa a lamaa, a ka n niyo kuyaa de. Niikuyaa te a la fanaŋ. Bari joŋ ne ɲanta wo yitandi la bankudiŋolu la, jumaa le mu Ousainou Darboe ti? Wo le mu ate Barrow ti. Wo le ye a ke naŋ ko ali a fo Barrow ye sabari. Haa, Barrow ye sabari. Duniyaa tili kiliŋ buka tu. Janniŋ ite be naa la i be sii la ɲiŋ siiraŋ kono, i miira kunuŋ doolu le tarata siiriŋ jee, Barrow. Bari foroyaa de, hadamadiŋo de niŋ i foroyaata hani i koomoo, wallahi. Hani niŋ i faata, i diŋolu, wo diŋolu fanaŋ wuluuta, wallahi, i la foroyaa ɲiŋ wo ka tu lafoo la le doroŋ. Wallahi. Aniŋ niŋ i keta sabarilaa fanaŋ de, wo ka tu lafoo la le doroŋ. Ɲinnu mu feŋ ne ti mennu ye a loŋ ko it's a good legacy. Woto bii, politikoo coocoo meŋ be wo bankoo kaŋ, Barrow le si a bondi noo. Aniŋ wasabaliyaa meŋ be wo bankoo kaŋ, Barrow le si a bondi noo. Bari ŋa a moyi Barrow faŋo la kumakaŋo to le de. Wallahi, a keta jaakaloo ti. Wallahi. Wallahi, a keta jaakaloo ti. Ala ye neemoo dii i la. Wallahi, Ala ye i so. Wo Ala Taalaa kiliŋ kote ka a naata a be i juubee kaŋ. A ka i juubee, ite mu moo hadamadiŋ ne ti. A ka a juubee ko, n na daari feŋo le mu ɲiŋ ti de. M batu ŋa a juubee baŋ, a la liimaanoo juubee baŋ. Kunuŋ, a be nte Ala daani kaŋ suutoo niŋ tiloo, a ka a buloo loo n ɲe. Ka a yitandi n na ko, m be mansayaa ɲiniŋ kaŋ, m maakoyi ŋa mansayaa ɲiŋ soto. Aniŋ a la bankudiŋolu niŋ moolu. A la bankudiŋolu bee loota a fee. Barrow keta moo ti meŋ ye a loŋ ko Gambia bee ye a kanu, fo moo dantandiŋ meŋ keta APRC ti. Wallahi, Sidi Njaay ɲolu, wolu le maŋ a kanu, Fabakary Tombong ɲolu, wolu le maŋ a kanu. Bari bii wolu le mu a bulubaa buloo ti. Wallahi. Ala, muŋ ne be keriŋ? Wasabaliyaa felentiriŋ de. Allahu Taala ye ɲiŋ neemoo bee dii a la. Ate Barrow kiliŋo fanaŋ naata loo aniŋ social media kono. Sénégalais be a ka interview kaŋ waati meŋ na, aniŋ n na jaamaŋ na journalist ɲiŋ. M ka video ɲiŋ juubee, a ka interesting fee baake. I ye a ɲininkaa le, i ko a ye ko, fo i be jii la ɲiŋ palaasoo to le baŋ, fo i te jii la? Barrow ko, wallahi, a ko ate mu moo le ti a wasata de, a ko a be jii la. Bari Ala le ye moo loŋ, wallahi. Allahu Taala ye a loŋ meŋ be Barrow kono wo waatoo kono. A be wo fo kaŋ ntelu kunfeŋolu le. Wallahi. Alamaa Ala kana n ke saajii tuuraa ti, Konko Mamadi Sabally ɲolu keta ɲaameŋ. Saajii tuuraa be muntaŋ muntaŋ na. Amadu Jite be muntaŋ muntaŋ na. Docteur Ceesay be muntaŋ muntaŋ na. Niŋ i bota wo to, n ko wulundiŋolu ɲinnu duŋ. Mennu ye a loŋ ko niŋ i diyaamuta Barrow la kuwo la doroŋ, i si wuli i ye i baa neni, i si wuli i ye i neni, i si wuli i ye kumoo tuumiroo bee siifaa fo i ma. Ali i bula i ye wo boŋ. Ŋa wolu dali wo ɲaa le. Yaya Jammeh la sanji 22, wolu mu wulu tuuraalu le ti, wolu tarata wo wonka Yaya Jammeh nooma le. Wo le ka a ke naŋ n ka a fo ali ye ko wuloo buloo nafaa suwo kono, muŋ nafaa foloo le be a la. Ali i bula i ye wo woŋ, wo le mu woŋwondiroo ti. Wallahi. Bari kuu fula fele Barrow nooma, saajii tuuraalu aniŋ wulu tuuraalu ɲinnu. Ali ŋa i bula, i ye muntaŋ muntaŋ ɲoo ti, doolu ye wo woŋ. Haa. Bari Barrow ye ɲiŋ foloo foloo fo daameŋ to, a ko ate wasata le. A ko niŋ wo sanji 2, 3 siita ate be jii la le, a be muru la a la business o to. Fo bii wo le be keriŋ baŋ, hani? Barrow fele a be moolu mara kaŋ fo m be duŋ kaŋ sanji 10 kono. Bari a bee niŋ hadaaɲiroo, aniŋ a bee niŋ feŋ ne mu, aniŋ Gambiya diŋolu danta meŋ na, a muka taama wo la. Aduŋ ate faŋo loota le fanaŋ ye Yaya Jammeh tuumi wo la. A ko Yaya Jammeh niŋ tubaaboolu agreeta meŋ na, wo Yaya Jammeh muka soŋ tubaaboolu to, aniŋ tubaaboolu la agreement to. A ko wo ye a ke niŋ bii bankoo koleyaata. Bari bii banku diŋolu mennu faŋolu ye a loŋ ko wolu le taa mu i la bankoo ti, aduŋ wolu le la semboo ye ate Barrow sindi jee bii. Barrow fanaŋ niŋ wolu ka agree kuwo la, Barrow muka taama a la, a ka i jamfaa kono. Gambiya diŋolu, atelu ko ali mu musilimoo le ti. Moo wo moo, i ye moo wo moo je, i ye musoolu je bii, wo musu kiliŋolu mennu ye a loŋ ko i be bula kaŋ wo saajii tuuraa ɲiŋ nooma, Mamadi Sabally, wolu le ka kaaloo taa, i ka tasabayolu muta, i be la ilaha illallah fo la. Allahu Rabbi. Wo le ka a ke naŋ n ka ali a tu Gambiya diŋolu ye. Musilimeyaa maŋ ke pretending ti, ali pretending bula. Ali ŋa pretending bula. Ali ŋa soŋ faŋ to. Ali ŋa laa faŋ na. Aniŋ fo i ye laa Allahu Taala la de. Haa. Ala ko ate be moo le, moo meŋ ye a loŋ ko i laata a la. Bari ite ye a miira ko i ka moo le neenee. I ka i faŋ ne neenee. Wallahi. Bari Ala ye a loŋ kuu kundiŋ be ite kono. Ite ye kuu kundiŋ plan. Nte moo fiŋo de, nte te a loŋ na de. Tariyaa la a loŋ na de. Bari Allahu Taala wo ɲaa be a la, wo ye a bee loŋ ne. Muŋ na Barrow be ɲiŋ fo la luŋ meŋ na, ate ye a miira ko wo sanji 3 m be jii la le, a be funko le. A ye wo fo a daa le to. Bari a maŋ futa a kono. Bari Allahu Taala wo ye a je le, aniŋ wo ye a loŋ ne ko saama kaŋ a be funko, a be naa muŋ ne ke la. Bari kuu dantaŋ be jee de. Barrow maŋ jii sanji 3 de. A naata naa muŋ ne ke koteke, a ye Gambia diŋo ne hadaa a ɲe. Bari kunuŋ a ye a la wo jawolu le cika koteke. Kunuŋ ate ye a buloo coodiŋ wo mansakewo meŋ na, meŋ keta Yaya Jammeh ti. A ko, wolu la mansakundaa le ye wo koleyaa naatindi wo bankoo kaŋ. Bii koteke ate fanaŋ ye wo moolu le cika koteke, a niŋ wolu le be dookuwo ke kaŋ. Bii wolu le be i nafaa kaŋ Gambia kodoo la. Hani bii, m be bii tiloo meŋ feleŋ koteke, dalasoo miliyoŋ 400, a ye wo landi ate niŋ wo moolu le. Konko, niŋ itelu saasaata doroŋ i si taa i jaaraa niŋ bantala bankoolu kaŋ. Tooleewolu, fo ali maŋ ɲiŋ je baŋ? Moo meŋ ye a loŋ ko ate le ɲanta ntelu la lepitaanoo dadaa la, ka n na lepitaanoo equipindi, ka n na lepitaanoo ke feŋ bee ti, n si jaarari kendoo soto noo jee, ate faŋo si jaarari kendoo soto noo jee, ate bataa soto noo la jee, a maŋ soŋ wo la, fo ate faŋo naata koteke ka kodoo bondi, ka wo landi aside, konko niŋ ate niŋ a la moolu saasaata doroŋ, i si taa i jaaraa noo bantala bankoolu kaŋ. Woto ntelu mennu ye a loŋ ko ntelu le taa mu kodoo ti, aduŋ ntelu le ka wo kodoo bondi. Saayiŋ Barrow ye muŋ ne yitandi ntelu la? Wo le ka a kinna n ko, toolee kafoo de, wo siyaata jee de. Haa, ɲiŋ groupe saboo, meŋ keta Mamadi Sabally la to fenkoo ti, Saji Tuura be muntaŋ na. Aniŋ Ahmed Jiti, Kereng Tura, Docteur Ceesay, Kereng Tura. Niŋ wolu naata bii, niŋ wolu ka loo kafoo ɲaa tiliŋo la, i ka microphone muta. N ko ŋa Sulemani Kamara la kumakaŋo lameŋ jee le taa, fo n konoo ye n dimi, wallahi. N ko tooleewo de, wallahi. Ali tooleewolu bula jee diyaamoo, wallahi. Bari i ye a loŋ, wolu ye i faŋ ke le ko itelu keseta le. Aniŋ i ye i faŋ ke fanaŋ ko i karanta le. Bari nte ɲaakoto tooleewolu le mu i ti, wo le ka a kinna n ka i kumandi toolee kafoo la. Kay Kamara Konta Kira, m be i kontoŋ na. Sulemani Kamara, n teerimaa le mu a ti saayiŋ. M be a kontoŋ na, wallahi. Ɲinnu bee mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko toolee kafoolu le mu i ti. Bari i la karaŋo maŋ nafaa dii wo bankoo la. I la karaŋo fanaŋ maŋ feŋ yitandi wo bankoo la, comme ko bankoo si bo noo koleyaa kono ɲaameŋ. Wallahi. Wo le ka a kinna n ko nte de ŋa karannaalu mennu je, wolu ka loo i la bankoo le ye. Ŋa karannaalu mennu je, wolu ka i la bankoo le bondi. Ŋa karannaalu mennu je, wolu ka loo aliyatiimoolu le ye. Ŋa karannaalu mennu je, wolu ka loo miskiinoolu le ye. Ŋa karannaalu mennu je, wolu ka loo le ka a je ko n na bankoo be duŋ kaŋ dinkoo meŋ kono, ŋa a selendi ka a bondi wo dinkoo kono. Wo le ye a kinna Senegal ye a faŋ soto bii. Wallahi. Assalamu alaikum, Lamin Kan Fans Club moolu. Muruta naŋ ne koteke, ɲiŋ topic doo m be muru la naŋ Mamadi Sabally kaŋ ne, ka taa niŋ Ahmed Jite ɲolu, ka taa niŋ Docteur Ceesay ɲolu, m be muru la naŋ i kaŋ ne, bari wolu la kacaa ka kummaayaa nte ɲaakoto baake le. Niŋ i ka kacaa. Bari hakkilintaŋo i ka a so hakkiloo le la. I sanjaa fanaŋ hakkiloo si yiriwaa. Bari niŋ i ye a tara kereŋo niŋ Kereng Tura saba naata bii, wolu kunuŋ wolu le keta moolu ti mennu ye Barrow against Barrow la taamandiri ɲaa la. Bari kabiriŋ Barrow naata doroŋ, a ye i katandi a faŋ na, wo Kereng Tura saboo le fanaŋ loota koteke, i lafita ka Barrow ɲiiɲandi. Ntelu te soŋ na a la. Ntelu te soŋ na a la, ntelu ye wo bankoo le je, aduŋ m be looriŋ wo bankoo le. Ntelu wo banku diŋo, wolu la ɲaajiyo, wo le ye ntelu suula. Aduŋ wo banku diŋo, n ɲanta a yitandi i la le ko semboo be atelu le buloo kono, atelu le taa mu semboo ti. Wo Barrow meŋ be siiriŋ jee baŋ, aniŋ wo Kereng Tura saboo meŋ be baŋ. Bari NPP, National Problem Party ɲiŋ, moo meŋ de National Problem Party loŋ, wallahi, i ye a loŋ, i te soŋ na. I te soŋ na koteke ka kafu wo National Problem Party ɲiŋ ma. Yoo, bari m be naa wo kacaa fanaŋ na ɲaato le. Bari ŋa Barrow la kumakaŋ doolu lamoyi jaŋ, a kummaayaata baake, ali ŋa n si naa ŋa duŋ wo fanaŋ kono, Barrow faŋo ye diyaamu dantaŋ fo. A ko, "The sky is limited." Ŋa a miira a lafita wo define la niŋ kuu doo le la. Wo kumakaŋo ɲiŋ keta a ti kuma baa le ti. Aŋalee kaŋo ɲiŋ keta a ti kuma baa le ti. Waati Aŋalee kaŋo ɲiŋ jee, wo mu kuma baa le ti. So, a naata naa wo samba niŋ tundoo doo le la. A ko, i lafita ka motoo, waati be sii la, a lafita le ka motoo, Gambia faŋo fanaŋ si a faŋ soŋ motoo dadaa noo, motoo, comme ko Gambia faŋo si motoo produce noo. Niŋ i ye a moyi, m be motoolu order la naŋ, bari niŋ Gambia fanaŋ keta bankoo ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ soŋ motoo dadaa. Wo fanaŋ mu Gambia ɲaatotaa baa le ti, aniŋ wo mu Gambia fanaŋ yiriwaa baa le ti. Ɲiŋ mu kuma kendoo le ti de. Ɲiŋ mu kuma kende baa le ti. Haa, aduŋ ɲiŋ fanaŋ, a si ke noo Barrow fanaŋ, comme que like, ŋa a loŋ wo ɲaa le, ŋa Barrow loŋ wo ɲaa le, aduŋ ŋa a dali wo ɲaa le fanaŋ. Barrow la kumakaŋo a muka nte Lamin Kane moonee, a ka atelu le moonee. Aniŋ Barrow la kumakaŋ wo kumakaŋ, niŋ a ye a fo jaŋ, N ka funti le ŋa a yitandi Gambia diŋolu la Barrow be muŋ ne fo kaŋ. A tuta atelu le buloo kono, ali ye n je ɲaameŋ ma. Bari nte maŋ Barrow de, m maŋ a koŋ. Ala ye a so meŋ na, ŋa a respect a la le, aduŋ ŋa a loŋ ne Allahu Taala ye a so meŋ na, nte te wo taa noo la a buloo kono. Bari n niŋ Barrow denta muŋ ne la, wo le mu wo bankoo ti. Wo bankoo kummaayaata nte ye baake le. So n si Barrow kanu ɲaa wo ɲaandiŋ, ŋa wo bankoo le kanu ka tambi Barrow la. Ka Barrow kanu, n si a kanu ɲaa wo ɲaandiŋ, ŋa wo bankoo le kanu ka tambi Barrow la. Wallahi, hakkilimaa le ka ɲiŋ jaa, wallahi. Woto nte de, ŋa Ala tentu, ŋa kiilaa tentu. Kabiriŋ Ala ye hakkili nooroo dumandiŋ dii n na, n ka a je ko, n si n faŋ kanu noo, aniŋ n si soŋ noo n faŋ to, aniŋ n si lafi n faŋ na, aniŋ n si lafi n diŋolu la saamoo la, aniŋ n si soŋ n baadiŋolu la ɲaatotaa la, aniŋ n si soŋ miskiinoolu mennu be wo bankoo kaŋ, ka a je ko i fanaŋ na fentaŋyaa be talaa noo la ɲaadii. Bari nte fanaŋ be wo miskiinoolu le kono, nte niŋ wo miskiinoolu, ntelu bee mu fentaŋolu le ti, ntelu ka n na baluuɲaa le ɲiniŋ, wallahi. Niŋ ŋa aliyatiimoolu je, aliyatiimoolu niŋ konkoo le ka i laa, aliyatiimoolu niŋ mindoo le ka i laa, ɲaajiyo le ka duŋ nte tu ɲaa la waati wo waatindiŋ. Bari ali ŋa muru Barrow la kumakaŋo kaŋ. Barrow ko moto, a be naa mu, comme ko in future moto company be soto la, a be soto la waati jumaa, a maŋ wo fo de. Bari n ko wo le ye a ke naŋ n ka a loŋ ko Barrow dali kuwo le mu ɲiŋ ti. A la ɲiŋ diyaamu siifaalu maŋ ke feŋ ti de. I ye a loŋ, Gambia diŋolu, ali ɲanta soŋ na meŋ foloo foloo la, ali soŋ, ali ye a yitandi Barrow la ko ɲoo neenee wo banta le. Toolee te wo bankoo kaŋ, fo tooleewolu mennu be wo bankoo kaŋ, mennu ka bula wo saajii tuuraalu nooma, wo kereŋ tuuraa saboo nooma. Wo kereŋ tuuraa saboo, mennu naata i kafuta Barrow ma, mennu ka bula wo nooma, Mamadu Sabally la groupe moolu, Docteur Ceesay la groupe moolu, Ahmed Jiteh la groupe moolu, wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko, n si a fo noo, wolu le mu tooleewolu ti. Bari bii Gambia diŋo jamaa le fanaŋ be jee kaŋ. Aniŋ Gambia diŋo fanaŋ jamaa le be soŋ kaŋ a faŋ to. Baluuɲaa be koleyaariŋ wo bankoo kaŋ. Niŋ i wulita waati wo waatindiŋ, a loŋ moolu le be kumboo kaŋ, moolu le be daani la, aniŋ moolu le be waasi kaŋ, aniŋ wo bankoo kaŋ. Hani niŋ a tara i balatiyo muka loo, wallahi, niŋ i ye doolu la kumakaŋo lamoyi, i foota domoroo la, i niŋ i diŋolu foota domoroo la, wallahi, i balatiyo si loo. Bari Barrow ko, motoolu le ɲanta naa dadaa la aniŋ wo bankoo kaŋ in future. Gambia fanaŋ be ke la banku le ti meŋ be kari moto produce la. Wallahi. Niŋ a tara nte sonta ko ɲoo neenewo te ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 59. N be duŋ kaŋ muŋ kono, sanji 60. Wo bankoo ye a faŋ soto, ka a faŋ taa tubaaboolu buloo kono, ka naa ka a je ko ŋa taama n faŋo la miirariyaa la, aniŋ ŋa taama n faŋo la kaŋo la, aniŋ ŋa taama, ŋa soŋ n faŋo fanaŋ to, aniŋ ŋa keloo ke, ka a je ko ka fentaŋyaa kele wo bankoo kaŋ, aniŋ ŋa soŋ n faŋ to, ka a je ko ŋa konkoo kele wo bankoo kaŋ, aniŋ ŋa soŋ n faŋ to, ka a je ko ŋa dookuntaŋyaa kele aniŋ wo bankoo kaŋ. Ŋa jiyoolu kele, jiyo niŋ domoroolu niŋ baluwolu aniŋ everything bee kele wo bankoo kaŋ. I si n je soonooyaa, n fanaŋ si soonooyaa soto. Ɲiŋ ne ye a ke na ŋa n faŋ taa tubaaboolu buloo kono. Bari niŋ a tara wo bankoo kaŋ bii, moolu ka sii montoroo waati sayi, montoroo 24 hours i ka tara siiriŋ wo bankoo kaŋ, niŋ i ye i la pompoolu yele, hani jiyo faŋo buka tondi. Wallahi. Muŋ ne be keriŋ wo bankoo kaŋ? Niŋ a tara Barrow ko saayiŋ, ate lafita, a be naa compagnie le yele la, compagnie meŋ ɲanta ka motoolu dadaa wo bankoo kaŋ. Barrow maŋ jiyo faŋo ne taa noo. Ala la neema feŋo meŋ be bankoo koto, ka wo bondi noo banku diŋolu ye i faŋ nafaa la. Barrow maŋ wo ke noo daameŋ to, a be muŋ compagnie le naatindi naŋ? N ko, ali ŋa a yitandi Barrow la, ɲoo neenee wo banta wo bankoo kaŋ ne. Toolee groupe de, ɲaa be wolu la wo bankoo kaŋ ne, mennu ka bula wo saajii tuuraa nooma, Mamadu Sabally. Kereŋ tuuraa, Ahmed Jiteh, kereŋ tuuraa, Docteur Ceesay. N ko, kuraŋ faŋo muka soto wo bankoo kaŋ. Aduŋ ka moto compagnie yele wo bankoo kaŋ, ka motoolu dadaa wo bankoo kaŋ, a ye kuraŋo fanaŋ need le. N ko, ali a fo Barrow ye sabari. Ali a fo Barrow ye sabari. Ali a fo Barrow ye sabari. Gambia diŋolu la suula kuwolu mu muŋ ne ti? Ali a fo Barrow ye wo ke i ye. Kodoo meŋ be i buloo kono, Barrow, i taa te wo kodoo naafuloo ɲiŋ ti. Banku diŋolu la naafuloo le be i buloo kono. Banku diŋolu ye muŋ sembe le dii i la ko i ye ko naa naŋ i ye dookuwo ke n na naafuloo la. Naa koteke i ka taa to, i ka naafuloolu dondoŋ toolayaa la, bantala bankoolu kaŋ, hani niŋ a tara i ye a dondoŋ baa joo la le. Bari niŋ i ye a naatindi bankoo kaŋ, tiliŋo niŋ tooɲaa sabatindi wo bankoo kaŋ baŋ? Barrow, i ka naafuloo naafulundiŋ taa naŋ bankoo toolayaa la, aduŋ banku diŋolu le ɲanta a joo la. Bankoo la naamoo, a dundi wo banku diŋolu kunna baŋ? Wo le mu muŋ ti, ka investment o ke. Ka jii kuwo ɲiŋ kele wo bankoo kaŋ, bankudiŋolu ye jii seneŋo soto. Waati wo waati niŋ i wulita i lafita sali jiyo le muta la, niŋ i ye pompoo yele doroŋ i si a je jiyo ye naa. Niŋ i lafita i kuu la i si jiyo soto noo. Niŋ i lafita i miŋ na i si jiyo soto noo. Itelu kuu kundi jii kuwo ɲiŋ lom baŋ, i si a ke noo. Hani moo doolu faŋ si senoo ke noo jiyo ɲiŋ na. Ɲiŋ bee mu yiriwaa le ti. Bari ite maŋ wo jii kuwo kele noo daameŋ to, ite maŋ wo kuraŋ kuwo bondi noo wo bankoo kaŋ daameŋ to, ite be muŋ compagnie le naatindi noo la wo bankoo kaŋ, meŋ be naa ko a be motoolu le dadaa la wo bankoo kaŋ? N ko, ali a fo Barrow ye sabari. Wallahi, Barrow fanaŋ ɲanta ke la sabarilaa ti silaŋ de. Barrow, ke sabarilaa ti silaŋ. Haa. Ite ye kuma, i la naaniŋ saayiŋ tema 2016, 2017, fo n be naa n be dii 2024 meŋ kono. Barrow ye diyaamoo meŋ bee fo ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a ye a tara ko moolu ye Barrow kanu, mennu ye a loŋ ko i lafita Barrow la, aniŋ mennu ka wuuri Barrow nooma, i lafita Barrow la, aniŋ mennu Barrow laata meŋ na, a ye i ke a bulubaa buloolu ti. Niŋ a tara ɲinnu ka video ɲinnu taa koteke ka i play Barrow ye. Nte ŋa a miira Barrow faŋo be silaŋ na le, a be silaŋ na. A te haaɲi la ka diyaamu, a be kari saba taa la, a te haaɲi la ka diyaamu social media kono. Wallahi. Wo le ka a ke n ko, niŋ nte ye Barrow la video doolu lamoyi, ŋa i yele doroŋ, niŋ ŋa Barrow la ɲiŋ diyaamu kaŋo lamoyi, n ka hawuji le, ŋa a soroŋ. Billahi. A ka muluŋ ko nte le be Barrow la palaasoo to. Wallahi, a ka m malu baake. Woto ali ŋa a fo Barrow ye sabari. I maŋ jii kuwo bondi noo i la bankoo kaŋ. Ite maŋ kuraŋ kuwo bondi noo i la bankoo kaŋ. Ite la bankudiŋolu be kumboo kaŋ suutoo niŋ tiloo, dookuu te i buloo kono. Ɲaa be a la suutoo niŋ tiloo, criminality ɲiŋ be high kaŋ wo bankoo kaŋ. Moolu be ɲoo faa la because muŋ ne mu feŋ. Bari niŋ i maŋ a soto noo, a si i bula noo kuu doo la. Wallahi. Ɲaa be a la bii, wo samaa senelaalu be kumboo kaŋ suutoo niŋ tiloo, muŋ kaŋ, i la samaa feŋolu faŋo, i ka mennu bondi ka i samba niŋ sekoolu to, i buka saŋ noo, juloo, kodoo buka soto noo. Wallahi. Woto ali ŋa a fo Barrow ye sabari, ɲoo neenewo te keeriŋ, toolee te wo bankoo kaŋ. Tooleewolu mennu be wo bankoo kaŋ, mennu ka bula wo Saajii Tuuraa niŋ a la moolu nooma, Kereŋ Tuuraa saboo ɲiŋ. Wolu le mu tooleewolu ti, mennu ka i lamoyi wolu la. Mamadi Sabally la groupoo niŋ Ahmed Jite la groupoo niŋ Docteur Ceesay la groupoo. Wallahi. Bari Barrow wo ye a miira hani saayiŋ Gambia diŋolu wolu be siinoo le la. Wallahi. Bari tooɲaa la de. Bari a ye doolu ke a la serebetoo ti. Wolu be siinoo la le. Aduŋ ali ka wolu le kumandi ko karannaalu le mu i ti. Wallahi. A balafaa warata. Docteur Lamin Mane. Niŋ ŋa a la audio, niŋ ŋa a la video lamoyi, fo n ka sii fo ɲaajiyo ka bo n na. Wallahi. Ŋa ɲiŋ ne lonlondi tiyo ti. Niŋ ŋa Lamin Sane je, n faŋ ka lonlondi tiyolu fele diyaamu la, ɲiŋ moo fula. Wallahi, nte la mentor le mu i ti. Hani a tara kuu ti jee, i la diyaamu kaŋo doroŋ, i ka banku kanoo je a kono. I ka bankoo je a kono. I be lafiriŋ bankoo la yiriwaa la. Assalamu alaikum, Lamin Kan Fans Club moolu, n naata le koteke ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Aniŋ ka naa doroŋ ka ɲoo yaamari. Bari banku dookuu le mu, aniŋ banku diiyaa le mu, m bee le kaaɲanta wo bankoo kaŋ, m bee si n na miirariyaalu dii noo le. Bari waatoo fanaŋ siita, Gambia diŋolu, ali ŋa n na diyaamoolu fanaŋ juubee. Kabiriŋ 2016 ka naa 2017 ka naa fo m be bii 2024 kono, ntelu Gambia m be mu alihaala le kono. A kummaayaata hadamadiŋo ye baake. Ka a loŋ ite be mu alihaala le kono. Kunuŋ m bee le sonta wo tumoo Yaya Jammeh la mansakundaa la, bari Barrow faŋ funtita le ka a yitandi wo tumoo koleyaa meŋ be wo bankoo kaŋ. Yaya Jammeh la mansakundaa, Barrow faŋ funtita le ka wo condemn, a niŋ a diyaamuta a la le. Fo Barrow faŋo ye hamoolu soto, ka a je ko, maani bootoo daa ɲanta jii la ɲaameŋ, aniŋ sukuru bootoo, jaba bootoo, aniŋ baluu koteŋo niŋ. A ko, niŋ a tara banku diŋolu laata a la, aniŋ i ye bankoo ɲiŋ karafa a ma. Barrow faŋo ne ye ɲiŋ fo de, nte wo le ka a ke naŋ ka a le ko, nte buka kallaa Barrow la, aduŋ nte kallaa la Barrow la. Bari n ka muŋ ne fo yitandi, n ka Barrow la kumakaŋolu le naatindi naŋ, aniŋ Barrow faŋo sonta meŋ na, aniŋ a lafita meŋ fanaŋ ke la, aniŋ bii a maŋ soŋ na ka meŋ ke. A maŋ lafi fanaŋ ka a ke. Bari wo tuta Gambia diŋolu le buloo kono, wo le ka n ko, ali ye tiyoo meŋ fii, wo tiyoo wo le ka faliŋ ali ye. Ali ye feŋ wo feŋ diŋ fii, wo le ka faliŋ, aduŋ ali ka wo le fanaŋ taa, ali ka wo le taa, ali ka a samba ali la suwolu kono. So, Gambia diŋolu, ali ŋa sii baŋ ŋa ke hakkilimaalu ti. Kono n be diyaamoo meŋ fo kaŋ ko saajii tuuraa baa ɲiŋ meŋ be muntaŋ muntaŋ na, because wo maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Wo le ye a ke naŋ ko karaŋ, niŋ n be karaŋ na ali kumandi la, ali ŋa n hakkiloo murundi kooma baŋ. Wallahi. Niŋ n ko n ka moolu kumandi mennu ye a loŋ ko i mu karannaalu le ti. Nte ye karannaalu mennu loŋ, wolu ka loo i la bankoo ye ne, aniŋ wolu ka loo i la bankoo ye ne, ka i la bankoo bondi. Ka bankoo bondi, wolu ka loo bankoo ye ne, i ye bankoo bondi. N ko, Senegali juubee bii baŋ. Macky Sall, i be Macky Sall bondi la waati miŋ na, karannaalu le kafuta ɲoo ma, ka a je ko Macky Sall la marali ɲaa, a ɲanta daŋ na le. Aniŋ Macky Sall ɲanta wuli la wo palaasoo ɲiŋ to le, ka mansakundaa kutoo naatindi, meŋ be mara la wo bankoo la, meŋ be sonoyaa dii la banku diŋolu la. Wo le ye a ke na Sonko loota, fo Sonko taata i laa kasoo la. Wo le ye a ke na Diomaye fanaŋ loota, fo Diomaye ye i laa kasoo la. A daa maŋ daŋ ɲiŋ moo fuloo dammaŋ na, jamaa le tarata i kono mennu ye i laa kasoo la. Doolu niyo tuta a kono, Ala maŋ neemoo niŋ kafaroo ke la i bee ye. Banku kanoo le mu wo ti. Wallahi. Bari bii n ka muŋ ne je wo dulaa bankoo kaŋ, n na daala bankoo kaŋ meŋ keta Gambe ti? Gambe fanaŋ karannaa le be jee le. Wallahi. Kunuŋ wo karannaa kiliŋolu niŋ wo karambali kiliŋolu, wolu le doolu fanaŋ taata i laa kasoo la, fo bii Barrow la mansayaa sotota. Ousainou Darboe niŋ a la kafoo moolu, Uncle Ousainou. So ɲinnu bee mu taarikoolu le ti. So Senegaleelu ye i la karambuloo ɲiŋ taa mintoo to le, i ye a taa Gambia le. Bari i ye a loŋ, comme ko meŋ ye politikoo loŋ, wolu le ka wo understand. Senegal ye a la ɲiŋ falindiroo, a ye a bee copy mintoo to la, a bee bota niŋ Gambia le. Copyright from Gambia. Kunuŋ wo le ye a kendi ŋa wo keloo ke, kabiriŋ Uncle Ousainou ɲolu taata i laa kasoo la, Barrow la mansayaa sotota. So jawoolu mennu be looriŋ bii, i ka Barrow ɲiiɲandi Uncle Ousainou ɲaato, wolu mu bankoo jawoolu le ti. Aniŋ wolu mu Barrow fanaŋ jawoolu le ti. Wo le ka a ke na n ka a fo Barrow ye i be diboo kono. Alamaa Ala ye i bondi diboo kono, Barrow. Alamaa Ala ye i londi lampoo koto. Barrow, i be i faŋ je la lampoo koto waati wo waati ne, wo be a tara la i nimisata. Ntelu la kumakaŋo de, wo be naa ke la feŋ ti, a si kummaayaa i ye wo loŋ. Ka a je ko, definitely, yaara wo tumoo, moolu ka i yaamari meŋ keta Lamin kaniɲolu ti, meŋ keta a niŋ Gambe diŋ kendoolu ti, mennu ka i yaamari ka a yitandi n na ko, ŋa bo diboo kono, ŋa naa lampoo koto. Bari i be tara la nimisoo kono. Wallahi, ŋa n kali Mansoo la. So ɲiŋ ne mu feŋ ti bii, ɲanta ŋa falindiroo juubee. Niŋ a tara kunuŋ ntelu niŋ wo Mamadu Sabally ɲolu, saajii tuuraa meŋ be muntaŋ muntaŋ na ko i muka a loŋ faŋ a be taa kaŋ mintoo to le. Wallahi. Niŋ ŋa m miira kunuŋ Mamadu Sabally ye kumakaŋolu mennu fo. N naata kunuŋ ŋa audiolu mennu lamoyi, ŋa Mamadu Sabally la kumakaŋolu lamoyi. N naata wo Mamadu Sabally le je bii koteke. A ka naa loo a ka muŋ kuma le fo Barrow ma. Wallahi. Barrow, Ala maŋ Barrow, fo Barrow maŋ ɲaŋ na ɲiŋ faŋo je la hakkilimaayaa kono. Ka a je ko, wallahi, Mamadu Sabally la kunuŋ kumoo, wo le mu tooɲaa ti. So Mamadu Sabally be muŋ ne ke noo la bii, aniŋ Barrow ye, a be Barrow maakoyi noo la ɲaameŋ. Hakkilintaŋolu de, wolu be bula la a nooma le. Aniŋ mennu be lafiriŋ naafuloo la, wallahi. Ali ŋa n hakkiloo tu naafuloo to. Naafuloo, ali ŋa n hakkiloo tu a to. Naafuloo mu hakkili tuwo le ti. N ko, hani i ye buŋ ne fandi, luŋ be sii la i be wo tu la jaŋ ne. Haa. Hani i ye bunjaŋ 100 le soto, wo wuli kiliŋ ne soto, aniŋ wo bankoo kaŋ. Luŋ be faa la, i be i laa la dinkandiŋ, i be i landi la wo le kono. Woto dunaa mu hakkili tu suwo le ti. Dunaa mu hakkili tu suwo le ti. Ali ŋa taa hakkiloo la. Bari Mamadu Sabally kunuŋ a ye muŋ kuma le fo aniŋ Barrow ma? Mamadu Sabally diyaamuta le kunuŋ, a be diyaamu kaŋ, ŋa a la audio doo lamoyi, a be diyaamu kaŋ fondinkewolu la. Bari wo Mamadu Sabally kiliŋ koteke, bii wo le ka loo koteke a ko youths are happy. Wallahi. Muŋ ne be keriŋ wo bankoo kaŋ? Aduŋ bii ate Mamadu Sabally le fanaŋ ka loo aniŋ bii na ɲiŋ social media platformolu kaŋ, a ka a yitandi ko ate mu karannaa le ti. A maŋ daŋ a dammaŋ na de. Doctor Ceesay fanaŋ ka a faŋ yitandi ko ate fanaŋ mu karannaa le ti. A daa maŋ daŋ wo fanaŋ dammaŋ na de. N ko i la wo kereŋ tuuraa duŋ, Ahmed Jite. Wallahi. Ahmed Jite fanaŋ ka loo bii Gambe diŋolu ɲaato ko ate mu karannaa le ti. Wallahi. Ɲiŋ moo saboo bee ka i faŋ kumandi ko itelu mu Gambe diŋolu la karannaalu le ti. Woto yaari Gambe karannaa te Gambe kono. Woto ali ŋa n faŋ murundi tubaaboolu la maraloo koto hani saayiŋ woto. Bari nte ye karannaa meŋ loŋ, wo ka loo a la bankoo le ye. Wo ka a la bankoo le je. Wo ka a la bankoo diŋolu la ɲaajiyo le je. A ye naa loo a ye ɲaajiyo fiti i la bankoo diŋolu la. Woto niŋ a ye a tara ko bii ntelu be kaabari ɲiŋ moo saboo le la, wo ɲiŋ moo saboo le ka i faŋ yitandi ko itelu mu karannaa le ti. Woto nte la jeeroo to Gambia karannaa te jee. Wallahi. Wallahi. Bari ɲaa koto de, wallahi. Batu ŋa moolu too fo. Ɲaa boota wolu fee. Bari ŋa karaŋo daa jikoo je wolu la, aniŋ ŋa karaŋo je wolu fanaŋ na, i makaamoolu la, i la taamandiriɲaalu la, i la balafaa to. N ko, Doctor Manneh, Doctor Lamin Manneh, ale, hani i ye a diyaamu ɲaa jee, i si a loŋ ɲiŋ mu karannaa le ti. Wallahi, nte ka ɲiŋ ne bula karannaalu kono. I ka ɲaaboo. N ka a fiili ko, n fanaŋ ɲanta karaŋ na ŋa ke ko n ko Doctor Lamin Manneh be ɲaamiŋ. Niŋ n be wo fo la, n ko Doctor Lamin Sanneh le, Lamin J. Sanneh. A ye wo sii la former fonkoo ɲe. Ɲiŋ le mu karannaa le ti. I ye karaŋ, i ye hammoo soto, aniŋ i ye karaŋ, i ye balafaa soto, i ye a je i la bankoo be bataa meŋ kono, a ɲanta bo la wo bataa le kono. Atelu ye a miira Doctor Lamin Manneh be ɲaameŋ bii, aduŋ Tooma Lamin Sanneh be ɲaameŋ bii. Niŋ ɲiŋ ko i be bula la baroo nooma bii, a be jara i la baroo ye kuwo bee le la. Bari a be place baa le dii la i la. Bari ɲiŋ ne mu karannaalu ti. Bari niŋ i ye a je bii wolu be borita niŋ Barrow la mansakundaa la, i be looriŋ, i be Gambia diŋolu sensitize kaŋ bii. I be a yitandi kaŋ bankoo be koleyaa meŋ kono, aduŋ n ɲanta bankoo buusi la Barrow la ɲaameŋ, n na semboo meŋ be n buloo kono, wo le mu n na voters kaatoo ɲiŋ ti, ka a je ko ka Barrow voted out, a ka a bondi wo State House ɲiŋ kono, na wo berekesoolu ɲiŋ la, ka moo naatindi jee meŋ be bankoo rescue la, meŋ be bankoo bondi la, bari bankoo be tuneŋ kaŋ ne. Aduŋ bankoo la tuneŋo ɲiŋ, mennu ka bula Mamadu Sabally nooma, wo le ka a ke naŋ ko hakkilimaa de. Wallahi, wo nene te nimisa la. Hadamadiŋo, niŋ Ala ye hakkiloo dii i la, a ye hakkiloo noorandi, a ye hakkiloo dii, a ye hakkiloo yiriwandi, Ala ye kuu baa le ke i ye, wallahi. Ala kana n bula toolee kafoolu kono. Haa. Bari niŋ nte ye Mamadu Sabally niŋ a la groupe moo doolu je, minnu ye a loŋ ko i be groupe riŋ, Mamadu Sabally le be looriŋ wolu ɲaato, fo i ka buloo kosi Mamadu ye. Wallahi, n ka a loŋ ne ko wo bankoo kaŋ, toolewo siyaata wo bankoo kaŋ. Wallahi. Bankoo ɲiŋ kaŋ toolewo siyaata. Bari toolewo ɲiŋ na siyaa be mintoo to la, a be musoolu le la, a siyaata musulaa le de, aniŋ fondinkeelaa. Haa. Bari muŋ ne mu karambaliyaa ɲiŋ aniŋ fahambaliyaa ɲiŋ? I ye wuluu Gambia kono, i maŋ karaŋ, i maŋ taama, i baluuta wo le kono, i menta wo le kono, fo ite fanaŋ ye diŋolu wuluu wo le kono, fo ite ye musoo futuu wo le kono, i menta wo ɲaa le, fonkota wo ɲaa le. At the end of the day, ite la fahamuyaaroo be ke noo la ɲaadii? Moolu ka feŋ wo feŋ diŋ fo, ite muka believe wo la. Wallahi. I ka doolu moyi ko, Ala ye daa meŋ fara, i ka a muka wo fondi domoroo la. Bari ate laa laaraŋo kaŋ baŋ? I ye Ala batu fo a be domoroo jindi la i kaŋ wo laaraŋo le kaŋ. A ye daa ɲiŋ fara le de. Saayiŋ naati ite believe ta wo le la ko a nene te i fondi la domoroo la. Ate laa laaraŋo kaŋ, i ye a jiibe fo Ala be domoroo jindi la ite ye wo laaraŋo le kaŋ. Muŋ ne ka a ke n na hadamadiŋolu ka Allahu taala tooɲaŋ? I si i faŋ landi kuu la, kuwo meŋ ye a loŋ ko wallahi fuufaliti kenseŋo le mu. Ala maŋ hadamadiŋo batandi. Kabiriŋ Ala ye n daa, ye n jindi ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye muŋ ne fo n ye? Ko ŋa wuli, ŋa dookuwo ke, ŋa a kata. A ye hakkiloo dii n na, a ye n hakkiloolu yiriwandi. Hani niŋ a tara hakkilintaŋo doolu be n kono, wallahi, Saji Tuuraa ɲiŋ, a niŋ a la kafoo moolu. Wallahi. Bari n kunuŋo Saji Tuuraa meŋ keta Mamadu Sabally ti, n ka a ye kereŋo ne. N ka Fatou Jaiteh la kuwo kereŋo ne. Ali i siisindi. Haa. Bari ali wuloolu fanaŋ bula i ye woŋ woŋ. N ka wo fo ali ye ne waati wo waati n na audio kono. N ko, ka wulu tuuraa bula suwo kono, muŋ nafaa le be a la? Na foloo be a la, wo le mu ka woŋ woŋ. Wallahi, niŋ a ye kuu meŋ je, a maŋ meŋ understand, a ye woŋ woŋ ka a yitandi a la moolu la ko, definitely, wo a tiyo la ko, feŋ ne dunta koridaa kono. Woto ali wuloolu bula i ye woŋ woŋ. Haa. Bari de, toolee kafoo, wo siyaata de. Aniŋ hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko Allahu taala maŋ wolu la miirariyaa warandi baake. Haa. Aniŋ Ala ye mennu fanaŋ hadumendi, ka i bula, ka i ɲaa tilindi feŋo doroŋ. Bari itelu la koleyaa, itelu ye a miira ko i ɲoŋ hadamadiŋo doroŋ ne ɲanta naa la ko koleyaa bondi i kaŋ. N ko wolu le ka bula bii NPP nooma. Ko muŋ kaŋ, ko n be bula la NPP nooma, a be kodoo le dii la n na, a be maani bootoo le dii la n na, a be sukuru bootoo le dii la n na, tulu bidoŋ le dii la n na, aniŋ kareeroo, wallahi. Niŋ a ye a tara ko, i ye a je kompinoolu ka kareeroo taa, aniŋ mansakewo la musoo la buloo kono. Niŋ bere fayi waatoo siita, n ka muŋ ne je? NPP la motoolu, I ka wolu le fanda niŋ kareeroo la, i ka taa i dii jumalu le la, i ye i kompinoo. Jaakaloo keta wo bankoo kaŋ. Wallahi. Ɲinoo keta n diŋolu la. N diŋolu la saamoo, n ɲinata wo la de. Bari ite ka kareeroo taa wo meŋ ni buloo kono. Wo be i diŋolu la, wolu diŋolu bee be tubaabu duu bankoolu kono, i be karaŋ kaŋ jee. I be i diŋolu la saamoo dadaa kaŋ. Ite toolee maa. I sondomoo maŋ futa, i tooleeyaata, i namata. I bulata kafoo fanaŋ nooma, i bulata moo fanaŋ nooma. Maybe moo kuŋ kiliŋo, meŋ ye a loŋ ko kunuŋ wo tarata niŋ UDP le kono. A ye kumoo siifaa bee fo Barrow ma, a ye tooɲaa wulaŋ bee fo Barrow ma, ka a yitandi Barrow la ko, i maŋ ke mansa ti, mansa meŋ si wo bankoo bondi noo. Wo toolee kiliŋ koteke, wo le naata naa faŋ fayi Barrow kaŋ koteke. Barrow be a use kaŋ ka a ke jooraŋo ti. Wallahi. Gambia bee be jele la a la. Ala maa Ala kana n ke toolee ti. Wallahi. Ala maŋ kana toolee dii fanaŋ wuluu. Wallahi. Bari a jaakaloo warata de. Mamadi Sabally bii, niŋ nte ye a je diyaamu la, n ka jele le fo ɲaajiyo ka boŋ n na. Wallahi. Aduŋ a ka karannaa le mu ti de. Fo a ye a faŋ kumandi Gambia la penoo la. Gambia. Gambia, ali ŋa wuli, ali ŋa wuli waatoo siita. Ali ŋa wuli ŋa n faŋ koroosi. Ali ŋa wuli ŋa n faŋ koroosi. Ŋa n faŋ koroosi de. Bari niŋ nte ye moolu je bii, Mamadi Sabally be mennu ɲaato. Mamadi Sabally ka loo ka microphone muta moolu ɲaato, a be diyaamu la. Wallahi, n ka a je ko toolee ka to, wo dulaa ɲiŋ to tooleewolu le moolu ti. Bari hadamadiŋo meŋ kuŋ keŋo maŋ faa, kuŋ keŋo be baluuriŋ, i kuŋ keŋo maŋ faa. Wallahi, ite te sii la Mamadi Sabally ye diyaamu i ye. Bari i ɲanta meŋ je la ko, kunuŋ Mamadi Sabally ye muŋ ne fo aniŋ ɲiŋ Barrow ma? Aniŋ bii Mamadi Sabally be muŋ ne fo kaŋ aniŋ ɲiŋ Barrow ma? Woto Mamadi Sabally bii, a be atelu mennu neenee ko atelu mu toolewolu le ti. Toolee maŋ tambi ali la. Wallahi. Bari Mamadi wo be a la baluuɲaa le ɲiniŋ kaŋ de. Mamadi duŋ na baluuɲaa be wo soto la le de. Bari Mamadi ye a faŋ ke politicienolu de, politicienolu meŋ ye a loŋ ko a ɲanta baluu la hadamadiŋolu le la, ka ali ke jooraŋo ti. Gambia diŋolu, ali te bo la ɲiŋ tooleeyaa kono baŋ? Toolewolu mennu ka taa sii, ali be buloo kosi la Mamadi Sabally ye. Kunuŋ meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta, a ko fondinkewolu bee be faa kaŋ baa kono. Fondinkewolu be faa kaŋ deesatoo kono. A ko fondinkewolu be deport kaŋ naŋ ka bo naŋ bankoo kaŋ. A ko bii n na lepitaanoo to dindiŋ 70, dindiŋ 90 bee faata wo lepitaanoo le to. Noo le ka naa koteke a ko youths are happy. That slogan. Toolewolu de, a be wo fo la toolewolu ɲaa la de. Aduŋ toolewolu si buloo kosi a ye. Bari Gambia toolewo siyaata. Wallahi. Ala ali hakkoo boyindi de. Kumakaŋo maŋ diyaa de. Bari nte a naata, a ɲanta fo la ɲaama hakkan. N ka lafi ŋa a fo ɲaa le. Haa, n ka lafi ŋa jenke muk.